Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Od bram dalekich wschodu słońca, aż po granice kręgu ziemi, sławimy dziś Chrystusa Króla, z Maryi dla nas zrodzonego. Potężny Stwórca wszystkich rzeczy, doczesną przyjął postać sługi, by w ludzkim ciele zbawić ludzi i nie zatracić swoich stworzeń. W nietknięte łono świętej Panny zstąpiła z nieba pełnia łaski, a ona odtąd dźwiga w sobie nieznaną jeszcze tajemnicę. Dziewicze serce już się stało świątynią Boga Najwyższego i ta, co męża nie poznała, poczęła słowem przyzwolenia. Narodził się zapowiedziany przez archanioła zwiastowanie. Jego poznał Jan, zamknięty w żywocie matki swej Elżbiety. Na sianie Bóg się dał położyć, nie gardząc nędznym stajni żłobem. I ten, co żywi rzesze ptaków, drobiną mleka był karmiony. Weselą się anielskie chóry, śpiewając Bogu hymn radości. Pasterzom się ukazał pasterz, którego mocą świat istnieje. Wielbimy Ciebie, Panie Jezu, zrodzony przez Dziewicę Czystą. Niech będzie Tobie razem z Ojcem i Duchem Świętym wieczna chwała. Amen. Kiedy przyjdę i ujrzę oblicze Boże, jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Łzy są moim chlebem we dnie i w nocy. Gdzie jest Twój Bóg? Pytają mnie co dzień. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu, w świątecznym orszaku, wśród głosów radości i chwały. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja, i czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem, a we mnie samym dusza przygnębiona. Przeto wspominam Cię z ziemi Jordanu, z ziemi Hermonu i góry Misar. Głębia przyzywa głębie hukiem wodospadów. Wszystkie Twe nurty i fale nade mną się przelewają. Niech Pan udzieli mi we dnie swej łaski, a w nocy będę Mu śpiewał. Będę sławił Boga mego życia. Mówię do Boga: opoko moja, czemu zapominasz o mnie? Czemu chodzę smutny, gnębiony przez wroga? Kości we mnie się kruszą, gdy lżą mnie przeciwnicy. Gdy cały dzień mówią do mnie: gdzie jest Bóg Twój? Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Kiedy przyjdę i ujrzę oblicze Boże, okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Zmiłuj się nad nami, Panie Boże, wszystkich rzeczy. Spójrz i ześlij bojaźń przed Tobą na wszystkie narody. Wyciągnij rękę przeciw obcym ludom, aby ujrzały Twoją potęgę. Bo jak przez nas okazałeś im świętość swoją, tak przez nich wobec nas okaż się wielkim. Niech i one uznają, jak my uznajemy, że nie ma Boga oprócz Ciebie, Panie. Powtórz znaki i znów uczyń cuda. Sław swoją rękę i ramię prawe. Zgromadź wszystkie pokolenia Jakuba i weź je w posiadanie, jak było na początku. Panie, zlituj się nad narodem nazwanym Twoim imieniem, nad Izraelem,
którego uznałeś za pierworodnego. Miej miłosierdzie nad Twym świętym miastem, nad Jeruzalem, miejscem Twojego odpoczynku. Napełnij Syjon wysławianiem Twej mocy, a Twój lud swoją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba. Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy wiadomość przekazuje. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Tam słońcu namiot postawił, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty, cieszy się jak siłacz ruszający do biegu. Ono wschodzi na krańcu nieba i biegnie aż po drugi kraniec, a nic przed Jego żarem się nie schroni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba. Ustanowiłem Cię przymierzem dla ludu, aby odnowić kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa, aby rzec więźniom: wyjdźcie na wolność, a marniejącym w ciemnościach ukażcie się. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Na oczach narodów objawił sprawiedliwość swoją. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Spoczywał w żłobie i jaśniał w niebiosach. Był pomiędzy nami i zostawał u Ojca. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Spoczywał w żłobie i jaśniał w niebiosach. Był pomiędzy nami i zostawał u Ojca. Chrystus jako człowiek z nieba i nowy Adam udziela nam życia przez swojego Ducha. Zanośmy do Niego pokorne błagania i wołajmy: Panie,
zmiłuj się nad nami. Chryste, Słońce Sprawiedliwości, Ty objawiłeś ludziom swoją chwałę, aby udoskonalić stare przymierze. Prosimy Cię, oświeć nas swoim blaskiem. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ciebie wysławiali aniołowie, pasterze głosili Twoje narodzenie, Symeon i Anna Cię wielbili. Prosimy Cię, niech naród wybrany przyjmie Twoją Ewangelię. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, gdy na świat przyszedłeś, aniołowie śpiewali chwałę Bogu na wysokościach i pokój na ziemi. Prosimy Cię, niechaj Twój pokój zapanuje na całym świecie. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty jako nowy Adam uwolniłeś ludzkość od starodawnej winy i przygotowałeś nam mieszkanie w swoim królestwie. Prosimy Cię, niech ludzie obarczeni cierpieniem i grzechem odzyskają w Tobie nadzieję. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wyznajemy, że Twój Syn, od wieków istniejący z Tobą w chwale, narodził się z Maryi Dziewicy jako prawdziwy człowiek. Spraw, abyśmy niezachwianie trwali w tej wierze. Uwolnij nas od doczesnych przeciwności i dopomóż do radości wiecznej. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.